Sei jong te. Ka hin nau, ka dam nau, ka pa hung sin Pathen, ka lungset ka pa hung sin. Ka len nau, ka nau, ka nau, natna le thina, boina, lungjinna, ka nau. Ka houbung sung le hepa, ka insung chepa boina hepa, tuni a jong houbung sunga na thacha ahin atoh khom kit ding kahin bol cheh. Nangma nungjal a kalsong doh thei dinga, khovah hoi nisim ding dinga damtah a nungjing thohsah dinga, kipa thu sei. Tua hepa, nangma Ama ni chu aphan, ama chu achol lou hitan, ama lungmong tan tin. Pa Jangthang loinu jong hiti ma chu ahin. Houpu a, U Nemboi jong khu. Houpu hi kata, ajinu nasin hi, kata mo, thil dang dang la kati ha, loinu nasin jou hi. U Nemboi khu kapachat mo. Pa afel. Ajinu afel. Pathen in vannoi a eiho hi eingailu, eingailut nau avetsahna chu cross a ahin molso tan. Hiche hi kagel a le loupi kasa lheh jeng. Mi tamtah in ngailutna hi akinei. Ahivangin ngailutna hi atahtah a sodoh hi akium thei jui pon, hahsa kisa e. Ahin, i Pakai Jesu Christa vang chu, Pathen Chapa vang chu, Pathen vang chu, eingailut nau, vannoi leiset a ngailutna jal in, achapa hi cross chunga ahin toh tai. Hiche hi thil loupi tah Christian ihi lona lai tah jong hung hi. Hiche ngailutna hi, houbung mi jouse, deacon board jouse hin, hiche ngailutna hi nei leu hen ti hi kadei in. Abana, kahin seinom khat chu. Houbung sunga seiding tamjo hi, kipelamna thu, deacon board sei jo hi, U Thangseiju lam ka ama seiju bou ngen sei ta, khatin adih mong mong sei kha chu. Bou la ta he ta, ya lu lo ding ti le. Activities a pang lou lou khat kahi a chu ken ama hi ngen sei ta kate. Tuin ka taona min nauva, ken kasei nom pen chu, ahung kihung lou le hi taona kingaicha um ji. Insunga hi tao lou lou, ala la phat ni kiti tao lou lou. Hilai mun hi taona mol go thola che ding kahi ti pa hi. Doi het ni ahung kihung ji ahi a chu kasei doh ding ahi. Ijeh a, ahung sei banga chu. Khut hi, tahsan thum poi, khut vang kakhui. Loi le gol a i khut le kipel mai tulai a. I khut a le mi koma tung ngam talou, hung tung ngam talou. Mi um a chu. Aphat bung le tai. Ka kipel lam thu ahin, pa koma chu kana seisa hi ti mun, ka khut ka ne kati le. O, ti chu a zaman, an sei kit na chu. Ho, deacon hon, houbung thusoh hen lang, vacham a i soh jiu ho, ki support to hite, eihon i soh phat le, achunga ho, like bol piu te, eihon pa da pastor pa, Bible chang i thot hen lang, kin houbung lang ka thot hen lang, amdan chu, Christian mission lang a thot jong le, like bol pi to chiu te, inti jong un, i chi jom jing un le, Board of Deacon ho jouse chunga kipa thu kahin phong u ahi. Tuban jong kei jong kasoh tise le jingkah jong hi pastor pa Bible chang hi, kabol lou jong ka support jouse like abol. Eiho deacon board hon thil khat bol like bol pi chu kei uva le houbung sunga jong, hiche jong hi tahsa lama jong deacon board hon kilungkhat uve tiu a kona chu, sa kona chu houbung sung hi hanlou um be thei ahi chun, abana jong chu hi, ajom ajom uva, ibon uva, thil isoh ho hi, i ki support to diu, like bolpi chu, chu chi kidin jong ave din, tin le taona kanei u ahi. Amen. Taona lama, Bible chang kahin sim nom in, Psalm number 37 chang 5 a chun, na lampi Pakai jenga lhunglut in, ama jenga kingai jin, ama nabolpi nante, thusim dohna tin Pa'n chang cheu phatthei boh pi tauhen. Ama bung 12 chang 1 a chun, nikho phalou hung masang, nangin jong chengin lunglhai. Tia hung kilhen doh le, kalung chu dong thouvin asei ji jang, abol ji jang jong kahepon. Kagel a hile, mihon jong akilom mo na e, kiti le kilom tah hi kasa in. Aum ji jang jong chu kahe hin. Kagel a hile. O, khatvei vei le en jong, Pathen in avaisai dan ho hi ivet a hile, akilom mo na e kati. Abang mo na e iti jong hi umda lou ahin, hiche ho tobang chu min eigel in tin, ache lah a chu kibang ahi mai ati hi kalunggel ahin ating le. Imacha seithei, seithem het jong chu aumlou jeh chun. Ipi pi jong le pastor pa hin secretary pu la seisei u hi. Thip be be a thumang tah a ijui le, hiche chu kei panna hiding dan ahi ating le. Tu Covid phat hung hile, i normal tah a thil hi chelou ahi jeh chun. A Covid laiya. Kei jong, kachate hin kei kahin, Bible chang khat kaphasah in. Hiche hi tukum a dinga ken kipuina tobang dinga kasei a, amani chu kaphasah ahin. Psalm number 26 chang 1 na khun, Pathen in eiho dinga kiselna le thahatna ahin, genthei hesoh pet tah a eipanpi ahi ti hi. Amani khu kaphasah in, amani jong Bible maicham kisemsem a kasemsah in kei hin. Hiti khat na chu kipui kei jong hin. Ahinla tunia taona point a kaseinom chu ahile, Pastor pa jaona ti kan mu, eitaopi chun lhungjet dinga kigel ngaito jing e na. Thingja Pastor pa jaona chun lhungjet dinga ngaito jing e. Khatna chu ipi ham tile, kei jong kum 40 kahin, kahung lhing tan. Kahinkho katohna ding ahilou le, ijat hi Pathen na hin, nang leiset na hin katohna ding tamtah umlou tan. Hichea jong lunglhaisel a Pathen na. Chuti thum, chuti jong granted hi jou nunga. Kahung hi jachat un thim jan ha chun Pastor pa kom kachen, Secretary pa jong anom in kasei in. Katou le, David Kaka mo hung valu kit le, katutu tou galkai le, Mao Minthang in, Chasate calendar semna, ipi atin. He Lalboi kom ati chun, kei jong kaphat ding um e ta kache le, kati tou le, pung 9 lang khat in kahung lhun in, houbung secretary pa phone number call an bol e tin, jou le kei call tante, bu ne jou le kati le kahaimil doh kit. Tuni hi, Lok Adalat kanei u hin, kei standing judge ti dan khun tham khat eilheng doh jiuvin. Court tampi case sot tah pending a um ho, akum kum a ikhat ho khu judgment kilha ji hin. Chuchu kei kalha in. Kalhahna a chun, kaloi khat koma kasei a le anom pon, jan lhah chun pung 10:30 vel a chun ama chun phone ahin bol, kei kasei nom lou ahi ta. Ahi khat ahile, kilheh to tate November langa kei a ding chu nang pang in tin ahile. Kakipah dan dan chu ipi ham tile, chulai jong kahung thei ta. Plus, tunia sitting judge, standing judge kahina ahi, inko ni hi kei table lha ahi. Tuni nikho hi tabang a i che kit u hen ka gel tapon, amasa i che u chun ginchat phat louvin program i hin gong kit uve le ka kipah mama jingin. Tuni nikho hi, adotah chu, jan hi chu Pastor pa koma hi leave in thum le tan ti chu ka lunggel na hi in, Gambih number 7 khanglai ho khun, Gambih number 1 Youth Department lamkai ho hi thil khat na nei hung panpeh uvin tia amaho khompi anei nauva hi, kou u ahi in, aloite koma chu iti le che diu ham tile amaho hin ahithei le sun langa hi che ding atiu ahitan. Ahinla kei chun hiti ti hin ken gon kanei uvin, ahithei le nilhah langa pung 4 pung 5 che thei dam tah chu kaga tem kit a kaloi ho katoh khompi ho joh hi. Amahon ngailutna tah chun nei gel khohpi kit. Hung pe kit o. Ai ha, kalah vang a chu hinkho nom talou na. Ahet ding ken percent chu kakihou cham tan. Ahivang a chu tuni chan geiya hi Singngat Gambih a pastor lunghang pa chu kahi ding hita. Ahet ding ken pa chun asumil le phan tin. Asumil lou a chu kei a dinga chu anom a nom mo chu. Cha chu tuchung phai a hung uva chu, aman het ding hita. Neh le chah jong kakhan jing. He, kalhaipi jong kabol ka. Ama chun iam tile, pastor phai a pha lheh e ti mai thei a. Kei chun chilanga kalunghan pa chu ngaidam kathum lah lah hi chu. Hi chu kan te chu. Kakoipi a bu jong kahot ta, katha. Sum jong kapeh a na. Kapeh a. Hiti chu hi chu. Sei jong chu um nai. Ahinla tunia kasei. Mihem khat a dinga lolhin theina. Ahilou ahile, tohkhomna a dinga hi athupi pen adjustment. Adjustment kihetthem to ding, kingailut to ding, kikhohsah to ding. Hiche pa hi athupi pen ahi. Lalcha chu youth chairman ahin, a youth secretary nu toh akihetthem to theilou ahile, atohkhom na jui theilou. Mission chairman pa jong mission secretary, hitia hi adjustment ikibol uva, Pathen lenggam a dinga hin na itohkhom uva Pathen loupina iphondoh diu ti pa hi kasei doh nom ahi. Hia chu, tunia hi, sopite ho, tohkhompi bol u ti ken a. Pathen lenggam a dinga itoh nau hi khat alhasam jep um intin, khat ahat jep um intin. Ahat jep hon alhasam jep ho ikithopi uva. Alhasam jep hon iha kibol uva. Pathen lenggam a dinga pan ilah khom diu ti pa hi. Lhasunga dinga Pathen in damtah a, August, September lhasunga eipui galkai uvin, kipa thu sei utin, Pathen thangvahna pe utin, chuteng le October lhasunga Pathen in damtah a, katung keiya, boina le hahsatna umlou a, eipui hoi theina diuvin, taona nei kit utin, chuteng le, taona ngaichat houbung sunga atamlou ho ding, chuteng le, eima ngaichat nei imu uva ahile, hiche jouse ding chun taona nei utin.